كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا واجعلنا للمتقين إماما. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كل سلامى. سلامى, суставаш ю шуна, жамӀ ду шуна. كل سلامى, егге суставаш адамийн дегӀехь йолу, من الناس, адамаш дегӀехь йолу, عليه صدقة, цу тӀера дала дезаш сагӀа ду боху. كل يوم تطلع فيه الشمس. Малх хьалаболучу каждый дийнахь, малх хьала шен хьала мел болчу дийнахь, каждый хьан дегӀехь сустав тӀера сагӀа ду боху дала дезаш. ТӀаккха вайн ма хаъара, духьа ламаз дича, дерриге каждый чун тӀера дӀаделла санна хуьлуш ду и цхьа ламаз дича. И хӀокху дуьйцуш дац, хӀокху кхин хӀумаш ду дуьйцуш. تعدل بين اثنين صدقة. تعدل аьлча справедливость лелаяр, барт бар. بين اثنين, шина стагана юкъахь барт бар. Дала ма бохху нийса барт бар, صدقة, сагӀа ду хьуна боху. То есть сагӀа вайна ахчанций, даьхниций луш дерг ду, тӀаккха массо а хӀуманах, суставаш тӀе сагӀа дала дезаш хилча, тӀаккха массеран цхьатерра ахча дац, тӀаккха элчано, Ӏалайхиссалам, кхиболу некъаш бийцина хӀокхахь. То есть аша ахча дала ца дезаш, цхьа жиммалш аша гӀиллакх лелийчхьана сагӀа хир ду шуна аьлла. وتعين الرجل في دابته. Ахь цхьана стагана гӀо дар цуьнан животный цийний, цуьнан животный тӀехь хӀун гӀо ду и боху? فتحمله عليها. Цу тӀе хьалавоккху ахь, например, боху. И стаг вуй, например, цхьана животный верблюд елахь, говр елахь, цу тӀе хьалавоккху ахь иза. أو ترفع له عليها متاعه. МатаӀ багаж ю цуьнан. То есть, и либо и хьалаваьлла волуш вуй, цуьнан цхьа цуьнан багаж ю, цуьнан цхьа тӀоьрмиг хӀума дӀакховдайо ахь цуьнан боху. ТӀаккха صدقة боху, то есть иза сагӀа ду. والكلمة الطيبة صدقة, хаза дош, цӀена дош, нийса дош сагӀа ду. وبكل خطوة تمشيها إلى الصلاة صدقة. Массо а ахь боккхуш болу шаг цийний, массо а ахь боккхуш болу ког ций маьждиге воьдуш сагӀа ду хьуна боху. وتميط الأذى عن الطريق صدقة. أماط дӀаяккхар, удалять. Некъа тӀера أذى, любой адамана новкъарло еш йолу хӀума ю أذى. Новкъара, вуй иза, новкъарло еш йолу хӀума дӀаяккхар сагӀа ду шуна боху. رواه البخاري ومسلم. والحمد لله رب العالمين.